Mano udah nanti tanah rantau, mano uni nanti rantau orang. Kok tadaga uni jo kampung jo korong kampung jo halaman. Talambe pulang ke nagari. Ingin juo mencari kampung. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official. Ado di Sinar Rabab Siril Asmara. Buliet tadaga jo korong jo kampung. Jangan lupa pak tua ketik YouTube Sinar Padang Official Siril Asmara. Allah menanam anak padi. Onani sawah malang menanam anak padi. Padi batanam larang rantau ampe ladu padi batanam larang rantau ampe ladu duana ona nomor ladu opa olah kaset la abi ona nomor lati gola o gajai olati bola pulo tonton YouTube larang rantau olah sinar la Padang sinar Padang kambang olah opi la sial
Onana dalam basikola rasaki bertambah namu kopiti labie balabie Hodan luar bertambah sayang jo inyo pandai zidan jono Omanandoan pandai zidan jodanuar iya jonuar kal yang tadi Oh asa balik dari Manggale kok selesai mengganti baju tetap bermain tampen arma Oh anaknya sabuinyo adi orang bakal yang tantangnya badan diri zidan coy itu banyak kekayaan Omar nandoanyo laba piti oto ado rumah lado ndak pun lado pulo piti di bang la banyak pulo lata bali lo rumah cie lai la punyo lo rumah kontraan Ada rumah kontrak kaninyo pak sabanya ampe buah limo jauh mana nyo pakai ondanyo ado cie nam baru oto mewanyo ado pulo tuan Oto mewanyo ada pulau di sinan kalau dilie indah to bilang lamo bana Rasa kisadang namu cuy itu nan maeran kan orang nam banyak mengaji dan nindak babini tuan Adolah guru pak dari anak guru SMP badaninyo lailo pakai SK ibu tu alun punya suami nyo alun ado bajunjungan Osia konamo badan ibu banamo si upi Rina Rina panggilan dari kawan ba itu kalau kok dipandang Bamainyo tampe si Zidan sedang mau tayo si Zidan batanyo ibu ka Zidan onde dangan di bang Zidan danga kato simaan buni Ambo lalamo bang memperhatikan abang Lalambe ambo memperhatian Dari kete anak bagadangkan Dari kete gadang cuiko La kelas 2 di SMP Ampie ke tamat bersikolah Manga mande anak ko ndak ado nampak ibunya de ambo ba itu kato badan ibu Rina kato sampai sebantu itu onde dengan lade ibu dangakan bana bu elo Danga kato yo bu simaan buni Mangkonyo bu nak nampak do ibu anak Mangko nak nampak bini ambo Ambo lalamo nak babi ini bu Ladake bu 9 tahun ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu sinan bakato ibu Rina onde dangan lade abang dangakan bana di bang Zidan Ona nambo datang bang kamari kini kandak batanyo bake abang kandak batanyo ketubuh abang kandak mambie kajunjungan yo bang
O kamambi abang bang kejunjungan kajadi suami ambo kajadi amanyo dari reno ba itu kato badaninyo kato sampai sabantu itu menjawi badan diri zidan Hojan berang lo ndak bu ibu kambo jan berang mandanga kato ambo kok kababini nambah sabu yo bu Hokok kabaru matanggo nang kaibu kaban ambolo na doniat do bukan dak baru matanggo masih taroma bu jopadu si yo bu Mandanga katonyo dari Zidan menjawe ibu Rinata di onde bang Zidan danga banajan ba ibu lolei beke ambo barina sajo lolei beke ambo jandi mbau ibu juo Oh mandanga kato rupo itu onde rina dengan bana kok babini nang karina sabui ambulun talo do kini babini Oh bukan dak talo agi balanjo bukan dak talo ambo mencari masih tekana liku-liku masih tekana nalamo-lamo rina Oh menangi badan diri Zidan kok dikana dia nalamo-lamo kok dikana lalu-lalu kok tak baiman badan abang namu baku juirina badan abang yo dia Onamu baku jui marina badan abang dek Zidan nyo sedang cuy itu mengecek Zidan rupo itu baru bakatorina tadi abana tu bang salah karanonyo abana mangkok sampai bentuk itu sampai lo kanda gantung diri Oh baru jawaban badan Zidan Oh de anak abang dia nak di rumah de inyo pai keluar tempat kawan biarlah katonyo abang jawe ado sejarah dak ulunyo abang aslinyo orang Lubuk Pinang rina Oh bapa indak mamande indak do dia dusana indak banang kontan rina Oh ado babini dulu badan abang bini abang banamu iya ado barana dua orang nentu anak badan reno Oh nang kete anak dia badan reni Oh abang karajo menggale sate mendorong garobak sate awak mendorong garobak sate menggale sate balik malam bini salingkuh Oh jonan lain rinai Oh sampai tetangkok di rang kampung rina Oh sampai tetangkok di rang kaliliang yo dia Halang kamalu dia badan abang mangkon nak talo Oh abang babini dolai rina takwi dake yo batino la male mencari padusi biarlah seorang dia sampai mati Tuhan Oh biarlah seorang rina sampai mati kok babini abang nak talo beko tak jadi sekali lagi harapan saya anak ambo alamat sayo duit di duya rina Oh mandanga katonyo dari Zidan menjawe rina sekali jadi tu abang nak nemu bini rokok itu na abang kalau nemu bini narina nak kacit tu jangan pasal memproduksi sadori narina lo ba itu kato badani nyon ya lo kato badarena Oh jana bang samuan lorina jo bini badan abang kok namu jadi suami rina yo bang
Kok namu abang jadi junjungan Rina, ndak jo abang do Rina bajanji Rina jonan satu jujung Al-Quran Rina namu ndak kabadut to do bang Rina jo abang bang Ondak kabadut to do bang Rina jo abang picayo lah bang badan diri abang mandang kato rupo itu di sini ninyo mengece onde Rina ya di abang dah masalah cuy itu do Rina kok kini abang yo nak talok do walun kababini Hodek jawapannya alun juo jawapan dari Rina antak kok buruk Rina pada bini abang antak kok ancak bini abang Rina buruk antak kok putih mana bini abang untuk kape Rina hitam itu kata badannya tapi kok Rina tidak hitam lo calik lah abang kulit Rina lain lo putih bantu orang Mangako indah abang namu bersumpah Rina jo abang dak kabadut todo bang badan Rina bang kata sampainya sabantu itu jawaban badannya Buyon Zidan maaf Rina diri abang kok kini yo alun abang kandak babinian takut besoknya kok kayo coy itu kata badan Zidan Hode inyo mengakui ndak ala kato jawe Rina bu balik le bang kato pada Rina bu tunggu abang sampai bara lamonyo Rina sayang kabake abang yo bang Rina sayang kawake abang dari mulut sampai kati dari duya sampai akhirat pembimbing Rina kasaro kata sampai baru itu jawaban badan Zidan menunggu dulu badarina abang pikir dulu dia badan abang cuy itu kata badaninyo bila lah sampai pikir abang jawaban ada di sini babalik Rina nyawa sekutiko sedang babalik pakai Honda ndak lama kita bilangkan lah pulang badannya diri Reno balik si Reno dari main ke tampek kawan pulang si Reno dari tampek kawan ninyo jalan tu main pakai Honda orang tahu di badan Reno tuan Orang tahu di badan Reno di malu orang tak tahu tu bab ayahnya orang elo orang pengasih orang penyayang orang paibo kanan banse kok ada nak menyalang piti asa bakanda kasih Zidan kok tak bana kabar pe banyak gak sakit membawa juo tuan biarinya pasar itu biari baganti hari disiko kalau kok dipandang
Oh tamat lainnya dari SMP menyambung langsung ke SMA. Dalam SMA kelas 1 itu kalau kau dipandang oh naninyo sadang dalam bersikola, sadang sekolah badan reno. Oh masuk SMA kelas 1 indah di siko di palamo tinggal ninyo di sinan tinggal reno nyo sadang sekolah sarato yozi dan jua sate. Oto japui mantan lamo nambah namonyo badannya upie iya kironyo nansi iya tadi ndak ado tinggal di lunang lai depan. Ndak ada tinggal di lunang, ndak ada lo tinggal ada di Lubuk Pinang, ndak ada di Tampek kontrak kana lamo kironyo badan diri ya. Lasa muaranyo ke pesisir di mako tinggal badaninyo. Lanyo bali lo rumah cie sarato jo buyung badai tinggalnyo di daerah Painan. Dakeknyo jalan raya bana Oda keknya jalan raya bana di tepi jalan lintas mana di mabana daerah Painannya Painan daerah Lawe. Kau tinggalnya di daerah Salido Salido kampung keteknya di sinan badannya tinggal dape lo tabali rumah. Oh iyo baduo jo si badai nananak sadang dalam sekolah naninyo nyo nananak nambatino nambah namo si Upik Reni dalam SMP kelas 1 tuan. Oh dalam SMP nyo kelas 1 itu kalau dipandangi ndak tuetong-etong lamo. Oh tumpak di badannya Pak Upie iya ndak pernah tekana jo si Zidan ndak pernah tekana jo si Reno. Iyo Joana nyonan tuo Pak Oh iya jo anaknya nantu ba itu kalau dipandangi ndak to bilang-bilang lamo. Abi harinya baganti hari nambah day tetap mau sawo pencarian lain naik ju anak di dalam sekolah iyo nambah namo si Upik Reni. Yo anak sinyo badan iya anak dia jo badan Zidan ba itu kalau kok dipandang yo sadang di dalam basikola alam tarango ate tango manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tantang itu tuan. Oh alias saketeknya tentang itu di sinan kalau kok dipandang agak saja di badaninyo. Oh indah to etong-etong lamo bana dibilang badannya tuma buyung Reno sadang awak sekolah juana ya manggale sate basanang-sanang. Oh nambah dua Pak Indak to bilang do bilang lamo nak guna to etong lamo bana. Maalun ninyo sekutiko indak disiko di palamo. Oh tamat lainyo badan Reno tamat lainyo dari SMA.
Onan lapor sudah di tangan, ijazah sudah diterima, dibawa balik tempean ayah Tuhan. Oh, dibawa baliknya tempe ayah tumpah di reno kok dipandang. Awak bertambah gagaju satu tibo di tempe ayah gian lapor joi jasa di calian kaya. Oh sakutiko oh datuangane. Agian kaya sekutik korisina naya mengece onde nak kanduang nak dangabana dangakan bana di sireno. Nanaya nak kemangambang lapor nan ijazah nak kabaca liek lai kok naik nak basikola. Cuma nanaya tanyonyo kebakereno kamakan namanya ngambuang naik. Maka mana akan tak menyambung baik itu bana kato-kato badan ayah mendanga ayah mengece. Onde ayah dengan bana kok dapik kandak dari reno kok lai bulian tak meminta. Kok awak ya niat dalam hati kok menyambung ayah kaban. Ndak ada penganakan lain masukan kau matu manyo di padangko. Saran di kota ya padang yo masukan kaunan kota pangadang ya. Masaran kaunan ya kota Padang ba itu kato badaninyo mandanga kato badan anak jadi kuliah di Unan tuna anak apa iyo pak kato badareno apa batanyo nak kesireno kuliah di Unan kota Padang bidang anak kang ambil jurusan nak nambah ambil Mendanga kato dari ayah kuliah di Unan ya kota Padang bo ambil bidang kadotoran ya. Bo ambil bidang kadotoran mendanga kato dari anak jawaban badan zidan. Ondereno na apa kok lai itu nak nangkat 7 baris ayah saran masuk kaunan kota apa hadang nae. Oh
biari sare tu tiba di hari barisuanyo barang kenyo Zidan Joana iyo nambah namo buyong Reno mantan anak kuliah masuk kaunan kota Padang. Osaran kaunan kota Padang itu dalam rencana nyonyo ambil bidang kedokteran cuy itu inyo rencana dalam hati. Sedang di jalan pakai oto indak to bilang lama bana sampai kaunan kota Padang. Sato tiboinyo diunan kota Padang lataan oto ditampeknyo turun lainyo nambah dua maalun ninyo buyong Zidan. Inyo bajalan nak nyolai ditanyo ke orang nan tahu batanyo karang nan pandai tentunya dosen ditamui. Indak disiko di palamo batamu Zidan jo dosen mengecek badan dirinya kamanyaran anak berkuliah. Masuk kaunan kota Padang itulah kata badan Zidan nyo calik lapor jo ijazah tak tangan Zidan nanelok lainyo anak diterima Tuhan. Lainyo anak diterima, lainyo inyo pak diterima elok. Ba itu di ma di dosen nan adoco itu di dosen nyonan banyak. Hodek lasa zimana batarimo nambah namo si buyang Reno lah diterima ma diunan kota Padang menunggu waktu kakuliah apa menunggu waktu lai ke kuliah di sinan kalau dipandang maalun saja badaninyo. Salasai mengeceknyo babalik lainyo nambah dua. Ndak lama saja di jalan ndak bara jauh dari unan tempat kuliah sampai ke rumah badaninyo Tuhan. Sampai ke rumah badaninyo sanang hati anak natabadoyo nambah namo si buyong Reno sanang taraso dalam hati. Sunyi di dalam kiro-kiro sajuk di dalam lah pemikiran. Bak itu kalau kok dipandang ndak to bilang do lamo bana ndak paralu dietong lamo. Abi lari sekutiko abi hari sari itu tiba di hari barisuknyo mulai kuliah badan Reno mulai kuliahnya badan Reno awak sedang dalam kuliah di unan kota Padang mambil bidang kedokteran. Tinggalnya sedang dalam pendidikan to japuinyo badan diri ya sarato yo buyong badai cukui jo anak nambah namoreni. Kironyo anaknya kok dipandang tamat lo dari SMP batanyo mandeka na onde nak kanduang renina kamareni hokat sekolah na
Kemarin ni nak ke sekolah mendengar kata dari ibu, mendengar kata dari ayah. Yo jawapan pada Reni dalam sangkonyo Reni tadi badai ayah kontenyo bana nak nyo tahu manso ayah tiri. Yo ala kata pada Reni kok dapet ma bawa bekandak kok dapet ya badan meminta. Deklah tamat dari SMP Sarana Ambo ke kota Padang masuk kaper kota Pangadang Mandei. Oh masuk kaper kota Padang mendengar kata rupo itu. Jawapan badan mande kok masuk kuliah kaper kota Padang. Jurusannya tu nak kata mande nak tahu dorani. Oh dipendidikan oh Reni. Mendengar kata rupo itu onde ayah serato mande ko ambo masuk kaper kota Padang kok di sini nawak kuliah. Pendidikan dak na lain-lain bo ambil bidang perawatan ya. Ombo ambil bidang perawat itu bana katoinyo pendidikan itu nama ambil cuy itu kato badan anak. Mandang anaknya nama ngece jawab si badai tadi duo jo badan diri ya. Ondere ni anak mande. Kok lapi lagam nak kababelo lansik letumbu tangga ladang. Kok coy itu direni nang kaelo biari su awak ke kota Pangadang na barisu awak nak ke kota Padang barisu mu apa menyaran serato jo badan mande. Abi hari nyopak sari tu tibo di hari di barisu barangke ke kota Padang nyo ado baoto cie. Satu barangke dari Painan Salido kampung keteknyo malah Padang nangkanyo 7. Ndak lama kita bilangkan oto barangke nak nyolang aima masa tola jalan nyoto tadi di mau toto tiboan la tibo nyoto di sagola nyodaki buki sulayang pandang. Di malo hati nyopak ndak kaibo nambedo kok jauh salah seorang. Dape di bukit sulayang pandang nampak le kampung lubuk kumpai. Hati nak jana di pamamang kanda sireni lata cang apa ina Malape nagari lubuk kumpai latibo maot
Oto di pasar baru la penagari la pasar baru la nampak pasar Sitarusan la tiba di jembatan dua. Satu tiba di jembatan dua tababang daerah duku lanyo tampu baru balantai la tiba di sungai Lundang mendaki oto nak nyolai. La nampak batasan pesisir menurun oto kabungi ala nyodaki bukit langampu Yo ala nyodaki bukit lampu lape nagari bukit lampu. La nampak daerah Sungai Barame la tiboto di gawang tarui lainnya to bajalan ndak lama to di jalan sampai ke Tampe nanyo tuju tibo di Aper kota Adang La sampai kaper kota Padang tamuan dosen di sinan sarato gurunya nanado osaran reni basikola la ditarimo badan Olah ditarimo badaninyo masuk kaper kota Padang. Dek lasana ditarimo dicarian lo rumah kontraan dak bara jauh tempe kuli. Iya ndak bara jauh dari Tampe berkuliah de inyola dapet tempe kontraan di sinan sireni tinggal mengecek ayah jomande onde nak kandoreni nae kok kurang piti balanjo telepon ayah jo ama ba itu kato badan inyo telepon ibu jomande cu itu kato badan ayah la sanang hati badareni sanang hati ndak tabado dek Tampe kontraan la dapet pakaian tinggal sekali la tinggal pakaian nanyo pakai Hoka untuk pakaian ganti baju pakaian la turun dari oto la naik kate rumah mande jo bapa la barangke Tuhan Oh mande jo bapaknya ala barangke ba itu kalau kok dipandang Oh indak to etong lamo bana la sampai ayah ke daerah painan la tibuinyo di Salido ndak tabado sanang ayah jo mandi anaknya sedang berkuliah masuk kaper kota Padang nyo ambil akademi perawatan sanang mandi Oh indak tabado dopa O tinggal ayah zaman neto japui anak di Padang sedangnya dalam bakuli. Ona
Reni sedang berkuliah di Aper Kota Padang nyambi akademi perawatan. Sedang nyo dalam kuliah bantu itu tinggal ninyo di sinan to japui badan sireno anak sizi dan tukang sah. Tema anak si Zidan nyo menggale sate naninyo sedang kuliah di Unan Kota Padang ambil bidang kedoktoran mbak itu kalau kok dipandang abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun ala setahun 2 tahun kuliahnya Madiunan Padang lah 2 tahun pak berkuliah. Itu lainnya Buyong Reno anak si Zidan. Manggale sate pak Indak to bilang do lamo bana indak siko di palamo maalun badannya diri reno. Opat tua ka bapak nak tabado sayang kapa nak tatan ko ado apa malarang nak kabata gacie yu tuane. Mangkoreno sayang kapacu itu banyak kekayaan rumah kontraan lampik buah oto ado rumah onda pun ado rumah pun alalo lata bali opiti di bangla banyak pulau alun banian kandak babini mangkoreno. Yakin apa Tuhan disiko kalau kok dipandang. Yo indak to bilang lamo bana agak sajolah di badan ninyo. Nana sedang berkuliah naninyo badan Buyong Zidan. Sedang duduk di teras rumah inyo mengopi-ngopi jualah datang pulau ibu ringi nama malah datang pulau balik ibu Rina baranti onda di halaman rumah yo gurunya darinya tumareno dulu guru SMP badan anak. Satu tetaga onda di halaman rumahnya tarui sekalinya ke teras rumah baca assalamualaikum menjawab badan diri Zidan. Alaikum salam kata Zidan.
Naiklah dia ayat rumah duduk larina di kursi dia. Memandang kata rupo itu di sinarina kemenjawi indak bana bersuruh duduk barina kaduduk nyeba itu kato badaninyo. La duduk rina di kursi bakato zidan sekali kami minum rina minum teh manis ko apa minum air putih nan dingin ko nanange ko dia karina minum. Mandanga kato bantu itu ambil nane batang babatang kaladang anak pantai camin kambang bungo di dalam rimbo. Asai pagi bang dari abang biange bianan dingin asat talata rina tangalo bang Nyambi anai itu madi zizi dan talata aye jeje aku agale minum lah dia aye nangko iko nan dingin iko nan biaso ba itu kato badan zidan alat talata aye nyo minum dek lah nyo minum dek ibu Rina tadi bakato Rina kasih zidan onde bang zidan dangabana la kuliah lo bang anak abang iyo lainyo badan reno murid di ambo dahulunyo ambo batanyo balik pakai abang lai lamaran batari mo nang katorina nandau kata sampai dari sirina menjaweri dan sembiegala jawaban badan zidan hujan berang rina kabang kok kini alun kababini masih tekana lukola kondak sagan dia abang karina kondak mu hormat bakerina kota mengana do guru anak mengecek male abang jenuin dua dake abang male jepadusi abang taroma dipadu oh si dia kata sampainya dari Zidana jawaban badarina onde bang Zidan dangabana ndak elok do bang sabantu itu nan lalu bang jandi kanan lewat jandi nge mambuwe sansai badan abang Omandanga kata dari Rina jawaban badan Zidan mohon abang kebagi Rina jani tu dia disabui juga kata siapa dia nak kekama nak tekana kata siapa nak taingi Rina oh abang bakure dia cari makan Rina oh mandorong garobak sate Rina oh sari di mandorong garobak sate pagi balik malam dapet itu dia bang nanti jadi di rumah bini berselingkuh tetangkok di orang di Sabala kata siapa dia oh ndak takkan ayo Rina
Ojan berang rina kabang ya rina kok niat hati dia badan abang ya dia kok dapet kandak dinan satu janado jo pengana abang lay kabatino janado pengana kepedusi dia lana seorang rina salamonyo dia. Biarlah seorang rina salamonyo mandanga katonyo dari zidan jawaban badarina ko itu kato abang narina abang berjanji pulo yo bang Horina yo sayang bang bake abang mencalik sifat badan abang mencalik tingkah laku abang tadayo badan diri rina indak doarok kekayaan ndak arok di rumah mewah ndak arok di oto rancak walaupun bansik bang badan abang tinggalan kanak kekayaan walau abang jurina pai baju salai Sarawak salai narina tetap sayang juo bang tapi ko indak banian abang nak babini narina ba itu pulau mulado bang badake-dakeknya ampe puluh sampai kini bang alun balaki ko abang indak babini narina indak lodo bang kabalaki bang narina indak lodo bang kabalaki mandanga katoco itu menjawek badan diri jidan onderina ya dia abang ndak lo bulie do dia sebentu itu ko abang lah bini do lurina lo do mencubo bila kira itu sekali katoinyo kato sampai rina lah menjawe itu nang ketujuh di badan abang dia lah menggadi gae bang sampai tu rina menunggu lah bang zidan olah badan lah abang Mandanga katonyo rupo itu risinan kalau kok dipandang jawaban badan diri zidan de hari dia bertambah sanjo elok lah balik lai badarina salah lo pandangan orang Mandanga kato rupo itu risinan kalau kok dipandang basalaman ninyo kapai satu basalam minyo kepai lapil tangan badan zidan bertambah lulu hati ring nama orang minta kabarnya orang dipau orang mide anak balai lamu Salam lape hati lalu lua male babalia kasudanganyo baru mengecek badarina Iliana tanyo mudian atas siako balik dari ladang kondak bana jalan ke sawah kambang lebu ngonyo tepi banda diambil anak randisalo hodang ala de abang bang kecek rina asal dake bang Rina jo abang kondak kajadi nyorina ko bini abang jadi pembantu ambil jo abang Rina
Ona ninyo keturunyo dari teras rumah kamanjalang onda di alaman itu kato nanyo keluan menjawi nyo badan diri zidan jogalak keciknyo jawi di ladang dia menanam tabu sialak pulang dari koto siaka menyandang badi. Ko udah ambil Rina ke pembantu pencarian kandas cuy ko joanyo gaji abang bang aye Rina jawabannya dari Rina palinggam jo pasamudi banane tumbuhnya tengah ladang kambang bungo di dalam rimbo dek karano Rina bangka babali asal ledake dari abang ngindak digaji namu aju Abang Rina de inyo mau tak kawa balik lampir tiba dak ke onda balik lah anak pada zidan nama si buyung Reno satunya pulang pak dari tampeknya berkuliah letak tagak londa di halaman calik gurunya nak datang guru SMP nya dulu basalam badan diri Reno de ibu dengan mana ibu nak jalan pulang alas sama makan dulu bu badan awak tadagak jo ibu sama makan bu Oh tadaga jo ibu bu semua makan mendengar kata bantu itu dek murid majak makan rencana yo nak balik juo balik pulang tapaso naik Rina balik dek inyo ala naik kate rumah lah duduk dake meja makan sisi dan pai Oh ke dalam labil nasi telatak dekat meja nyo japui nyo apa di Reno nyo japui ke bilik dalam oh apa sayang nyo Reno keluar lepak ke meja makan sama makan awak bertiga itu kata badan anak tibola anak japui apa nyo mengeceklah badan diri zidan ni Reno nak apa makan sajalah nak ejo ibu Rina biarlah apa makan kudian itu kata badan ninyo jawapan badannya buyung Reno cuy itu kame pa badan ibu Rina cuy itu putih kulitnya mengapa di kamar jo Ojo itu kata badan anak mengapa di kamar juo jan takwi lolai apa Reno nak berang dopa bake apa Reno nak bangi bake apa kau jadi apa ju ibu tu Reno nak bangi dia bersyukur Reno mari Reno suko ju ibu tu pandak pemberang ibu tu terdo elok ke Reno mah itu sekali kata anak jawapan badan zidan onde Reno nak apa jan cerita banyaknya yang lawak ketik bawa itu sekali kata apanya kalau nak niat nak badan apa alun baniat nak babi ini nak
Kato sampai dari badan Zidan yo lapa badare non dia apa dengan bana kondak bana kana mutu maju ibu Rina samo makan pawak batigo ndak lo rancak model pambo berdua jojo badan ibu makan yo apa ndak ada lain lo kato ibu Rina de anak memasuk juo terpasuk keluar Zidan dari kamar lah samo duduk di meja akan Olah duduknya di meja makan ala karajo ibu Rina nyo ambian nasi si Zidan ma nyo ambian lo nasi si Reno wa itu karajo badan Rina nak memandang bertambah sangat. Oh sadang nyo makan kok dipandang sedang makan bertiga dekat meja bakatolah badan diri Reno oh ibu dengan mana oh tapi jangan berang dak bu ibu Reno mengecek kok ibu nak jadi sama Reno nani ndak kemalarang Reno setuju bana manyur hanya bu Reno nyo indah debu kakak berang dak berang Reno ka ibu ndak berang kabake apa setuju bana pada Reno sumpah bu demi Allah berjanji Reno jonan satu ba itu kato badaninyo lah sekian tahun bu apa Reno alun juo namu babini lah dake angampe balik tangaun bu lah kata mat lo bu Reno kuliah nanapa babini alun jonamu ba itu kato badan anak di sinan kalau kok dipandang kato badannya tuma ibu Rina hoko ibu lah Reno nang kabatanyo ibu jak dulu Reno mengaku namu apa Reno ko indah sajo inyo taroma jo padusi Reno oh sadang makan sabantu itu selesai makan jo minum naninyo mau tajuo Rina baduo tuma jo si Reno mengecek badan diri Zidan onde Reno anak apa kematuai sebanta dulu nak tampe Pak Nuar kadake Pak Nuar kaliang na mandang apanyo mengecek bantu itu joto papa atau jonda kato sampai sebantu itu apa jondanyo kato badaninyo barangke lazi dan sekutiko barangke dari cenana jalan memutui tapi banda sampai lainnya lah mande kamato la
O satu tiba tempe panuar baranti onda di halaman latibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawe nuar kaliang tadi alaikum salam kata nuar na yelana ayatero Nyonaya terumah la dua-dua dekat kursi ayat talata dia nak pak nuar la minum ayat tema ani pak minumnya ayat manis senang hati ndak tabado di sinan kalau dipandang deinyo sedang minum juo tingganinyo sedang minum to japui reno anak zidan hosarato jo ibu Rina la babali tinggal reno sama seorang nyo idui antipi sekali nyo duduk di ruangan tamu menonton TV badareno pae Oh menonton TV badareno sedang nonton juo tinggan sedang cuy itu to japui badan diri zidan hari bertambah malam juo nyo minta izin kapak kaliang ambo balik lepak kata badan ninyo de inyo kaba balik pulang tinggan balanjo pak nuar tadi tuan Oh bakato inyo nuar kaliang onde nak kandung zidannya etiok kamari yang meninggan piti lah jadi tuma piti yang agi apa jana ngagi juo sekadar piti balanjo lai dia apa dapet juo mandanga kato rupo itu onde apa dengan bana ko ado ambo magi piti alun sabarapo piti mbo agi konda apa pak menolong zidan nindak tajadi do pak bantu iko pak Oh indak terjadi dopak bantu iko ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang ndak para lulo to etong lamo babalik badan diri zidan ndak lamo inyo hati onda sampai ke rumah sekutiko pintu rumah masih terbuka naiklah onda hati rumah setelah naik hati rumah onde nak kandung reno apa riala nak pukul 10 lalu lalai reno oh anak apa nak Ola lo lareno le anak apa baris suarano kakule Tumpak di badan diri anak ndak pernah menjawab ketua apa nyopai ke bilik dalam lalu lareno anak zi dan pae Ola lo lainnya sekutiko ndak lama kita bilangkan sekalo lalu hari siang paginya pai berkuliah ba itu kalau kau dipandang
Ho sadang de inyo bakuliah balam taranggula te tanggo manyang tahu de ate pintu salam tak azim badan keto ali sakit te tantang itu walau dia ali sinan yo tinggal nareno Pak Josi Zidan to japui badannya diri ya duo jo badai di painan Tuhan Ona ninyo anaknyo nambah namonyo Pireninyo sadang kuliah pulau masuk dia perkota Padang mambil akademi perawatan itu kalau kok dipandang Ho sadang inyo sabantu itu tumpak di badan diri badai bakato badai-nyo kabake-nyo tumayo diri ya Onde dia kandung ya dia jangan tabati tabarito kabake badan diri reni manso amboko ayat dirinya dia Manso amboko ayat dirinya ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu jawaban badani ya onde bang badai danga bana danga de abang sabananyo mangalo itu kadisabui dari dulu bang sampai kini lah dake limo balik tahun awak baturutan hindak nanjang ale cie yugo bang Oh indak nan jale doa cie juo ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang dak guno toy bilang lamo ho tinggalannya sadang bantu itu kita japui badan si Zidan baliknya manggale sate co itu banyak pitinyo co itu ada kekayaan manggale sate alun tinggal apa Oh di sinan kalau kau dilihat dek piti sadang namu bananyo ambil lo rumah babalik lah dapet lo rumah kontrakan dua lai dulu ampe rumah kontrakannya kini nyo tambah dua lai lah 6 tompek kontrakan lah 6 buah rumah kontrakan mereknya samo kasadonyo samo mereknya juga robot sate Wah merek garobok sate iyo la Padang Lubuk Pinang ala merek otoinyo iyo la Padang Lubuk Pinang kontrakan rumah itu juo Tuhan Oda inyo sadang coy itu badan lah sadang jaya bana tentunya duduk-duduknya di ruangan duduk lah badan diri Zidan sadangnya duduk juo mengopinya sama seorang Ho sadang mengopi sama seorang narokok babaka juo sadang membaka maka rokok lape lah rokok nambah baka lape lah rokok dari tangan Kau satu lapi rokok di tangan nan tak kemungkinan tabayang badan diri ya tekan anaknya upi reni Tuhan Otakan anaknya nambah namu pireni tu anak-anak nambon sulai kuadoi duit juo ba itu katonyo pada Zidan ba itu inyo berpikir sama seorang di makorenina anak apa kau tahu lah nak alamat reni di ma alamat apa japui yo nak Oleh ado juo oleh reni anak apa di ibu reni apa nak tekan dia anak apa Honda kalupo dona
kau nak salah di bureni ona. Oh apa karajo na ibu selingkuh na Oh ibu tetangkok di dalam kampung nak tetangkok di dalam rumah. Tapi de ibu apa kareni apa nikahan ibu jona lain ni apa nikahan jona lain. Oh nikah selesai apa-apai itu nak nasib badan apa Lai duit juo lai na badareni na Olai korani na idwi juo ba itu kato badan inyo menangis sama seorang sedang menangi badan zidan babalik lana badan inyo nambah namo si buyung reno Oh nampak apanya sedang menangi tak sasak reno turun dari onda onde apa sayang yo reno yo pa Oh manga menangi pa badan apa yo pa Oh salah koreno anak apa yo pa Tadi gara-gara badu jo ibu Rina tadi malam Kok salah reno minta maaf jangan apa-apa Oh menangi jo yo pa apa dengan kata Reno sayang pak kabake apa Reno sayang mapa kabake apa ba itu kata badan inyo menjawe inyo sekali onde nak kandung Reno apa yo nak Honda ada salah pada Reno dona Honda apa berang do baki Reno dona Mangko menangi nak badan apa sedang duduk apa coy ko tekana dia pada Reno nanti tinggal jo ibu Reno nambah namo Renina Oh adik Reno yo nak anak namun sunat di badan apa anak betino tinggal jo ibu di sini apa Oh mangko menangi yo nak ba itu kato badan zidan Tuhan Oh mencari apanya lah menangin dia apa sayang jo Reno kok tekan apa jo adik kok do ketupere wak pai besok ke kampungnya di ma kampung tepa di Reno ndak tekan ada de papo bentuk amar tekan ada Reno dia polo bentuk adik di awak ndak tekan alai ndak inget bantu rupo adik Ndak inget bantu do rupo mande ba itu kato badareno Reno anak apa kok ibu ang dulu tinggal di belakang pasar lu buat pinang di sini apa jo ibu nak dulu mengontra apa karajo menggale sate badorong pakai tangan ibu di rumah jo badanang serato adik dalam baduang Dapet lah ibu tagadu di kawannya nan sama sekolah nambah namo si buyung badai sempat tetangkok di dalam kampung apa balik ibu tetangkok na Okok kapai nak ke daerah Lubuk Pinang malu nak badan diri apa nak talok do nak di badan apa cuma apa pas terasa jo berpasang niat kanan satu yo nak karena Reni darah daging apa anak bonsu lolei di badan apa kok iyo darah daging apa tiok malam tiok sumbayang berdoa badan diri apa yo nak
Oh minta batamu apa jo anak nam bonsu. Minta batamu jo nang ketek bakumpul lah reno na dengan adik na Oh mandanga kato bantu itu onde apa dengan bana. Tunggu tamat kuliah reno, kok tamat kuliah reno, kok malu apa ke daerah BD, iyo daerah Lubuk Pinang. Biarlah reno seorang besok barangke dari Padang. Ya, awak cari nambah namonyo badan Reni, yola adik dari Reno nanti nggak di pasar. Oh Lubuk Pinang oh indah to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana. Ona nari sari tu hari bertambah patang juo patang bajawe dengan sanjo. Oh sanjo bajawe dengan malam non malam semalam itu ala tidur badannya. Oh sakalo laloknya hari siang tandanya hari kasiang bapicau murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang. Oh ndak siang hari de ayam ndak siang hari de murai tandanya hari kakak siang badarum darum bunyi tami yang arang balari. Kota singkok bantuannya ambun nampi kata bi mato. Hari pae. Oh hampir kata binyo amat tuari nam pagi sepagi tu bakato badannya diri anak onde apa dengan bana dangakan kato badan reno. Jangan apa menggale sate juolai baranti lapa menggale sate. Kau ingin jual apa nak menggale sate pakailah saja anak buah apa nak boleh menggale laipai. Oh mandanga katonyo dari anak onde nak kandua renona baranti apa menggale sate koko dasar badan apa ko indah de ulah gerobok sate nak tabue rumah nang gadang nak dapet don nak bali oto mewah 100 kontrakkan rumah nang banyak. Ndak ada piti di bank tersimpan balabi-labi itu kato badan apanya mandanga kato dari apa onde apa sayang joreno lai sayang papa kareno yo pa. Oh dari ketek reno memandang yo pa. Alun reno sekolah dasar masih alun pendidikan apa mendorong gerobok sate tapi mulai pada hari kini kau ndak bisa apa berhenti cari anggota bawa becak cari anggota bawa gerobok sate apa ndak boleh. Oh manggale lai dopa sabanta lai reno katamat dari kuliah ba itu kato badan anak tuan. Oh ba itu kato badan anak mandanga kato rupo itu. Odek sate na ala tabue biarlah apa kini manggale dulu besok apa nak manggale lah apa cari anggota seorang badu untuk manggale.
obat kuliliang na Omandang kato apanya lasanang ati badanana Basalam reno jo apanya reno paile papai kole Omandang kato rupo itu jadi nak kato badannya mabuyong zidan lah barangke anak kuliah naninyo zidan lepai pulau manggale sate kuli iliang pae Oh nampak juga nyo dirang tetangga nampak juga dirang sabala kato tetangga sabala rumah satu-satunya orang bapiti satu-satunya orang barado naninda namanya sanang da ado batau poa baji waranda sajak dulu iko lazidannya namanggale sate iko anak kuelok bana ba itu kato orang kuliliang Kopitinya sangat banyak rumah kontrakan lado 6 buah oto mewahnya ada lo cie ko onda lado pulo rumah gadang sabantu itu manggale sate indak pere ituan Oh manggale sate nyoa indak perei inyo rajin lo membantu orang acok lo bersedekah kana bansi acok lo menolong orang nan susah kok sempat awak indak ado batenggang piti ke badannya gak sebulan jo 2 bulan dak kanyo minta do ke rumah awak Ba itu eloknya badan zidan Ba itu kata orang kuliliang Iyolah elok nan seorang angkut Tuhan Oh sadang manggale sate juo Sadang manggale sate kuliliang di sinan kalau dipandang Yo anta malang pa anta nyomuju Ariado pukul 9 Meningka pukul 7 pukul 10 Menjawe pukul 9 Sadang mainyo pak membawa beca onda Awak menghayal-hayal juo Awak menghayal-hayal juo Banyak nan lain nan takana Yo takana nak nambonsu nambah namo si upik reni masuk ke lubang roda becak tateliang becak sekali batabu sate nyonanado jatuh laon apa olah badan lazi dan Oh jatuh la onda beca inyo di ma jatuh nyo sekutiko di mata golek pa inyo ma onda beca iyo garobo sate tadi ampi katibo di taluaba Taluk bayu labuan kapa ulando turun jo si koci dek lak tagolek pae beca onda manggale sate ndak ado lai pae
Masa datang orang na banyak menolong gerobok sate lah paca keco gerobok sate berserak kesadonyo nak dapat dipilih-pilih lainnya tolong zidan ni na banyak lain dah apa pak lain dah udah dah itu kata badaninyo nanambo lain dah cuman kaki lecet seketik itu kata badaninyo. Di sinan kalau kau dipandangnya tolong dirang namanya orang ado tahu de inyo ado nan tahu ado indah nyuantan tarui kecenana nyuantan badan sisi dan tuan oh nyuantan nyotarui kecendana nak lama orang mantan lah sampai ke tempe inyo lah sampai ke rumahnya di cendana nyo buka kunci rumah gadang lah naik kate rumah bakato zidan sekali kau nak minum pak ambil lain nak minum dia ambil lain udah tak bisa ambilan roh kaki udah masih sakit juga kok garobok sate lah paca-paca kok onda lah baliang-baliang itu kalau dicalik tak garobok di laman rumah tuan oh di sinan kalau kau dipandang na banyak lah balik pulang hari bertambah petang juo na patang sepatang itu pulang lah reno dari kuliah satu balik anak kuliah kan nampak lainnya gerobak sate nampak gerobok sate paca-paca kau onda lah baliang-baliang tersirok darah dado reno jatuh ku apa badan awak itu kata badaninyo tasasa malata onda talata onda di laman rumah naik lainnya hati rumah ndak ada membaca assalamualaikum nyo cali apa ke dalam bilik nyo cali apa sedang bagolek dalam bilik dalam nyo jagoan apa sedang tidur onde apa sayang joreno dia aku apa oh sayang reno yo pai oh dari tadi lah bakaban yo pa oh jangan menggali pasate yo pa beko kok apa malang ketibo kok mati badan diri apa kok pendek umur badan apa Josia Reno oh kamangadu yo pa mande indah apa kau ndak lo ado dia Reno indak tahu dopa kemarin no kamanggapai alamat sansai pai anak apa yo pa oh manga sampai papa tajatuh manga sampai becak tegolek ni biasa becak jarang tegolek kini tegolek aku sabab pakar anonyo ba itu kato badanana mandanga kato dari anak onde nak kandung sayang apa onde Reno anak apa iyo situ badan apa mangko sampai na apa tajatuh apa sadang membawa beca onda sadang nyo apa duduk ju mangayal sadang bawa onda nampak adik nambonsu tak bayang-bayang na adik nanti enggak mangko jatuh onda ko tadi masuk ke lubang roda onda tak golek garobo na Olah sate lah apa Mandanga katonyo rupo itu onde apa dengan mana mulai kepada hari kini apa nak boleh mengalih setelai
Kok ingin you apa nak melanjutkan usaha menggalai sate, carilah anak buah gak banyak-banyak nak nambuh indak ke malarang nak apa ndak boleh atau apa Oh mandang kata rupo itu dek anaknya warna nama larang. Kok lacu itu nak kata reno mulai kepada hari kini apa yang tak menggalai apa di rumah lena Oh rumah lesajo Oh nak kandungan di sinan kalau kok dipandang indak guna tu etong lamunan hari sari tua biari berganti hari Abi hari baganti pakan sepakan jodoh pakan reno tetap berkuliah apanyo ndak ada menggalai setelai lah duduk di rumah senang sangang pai Oh tinggalnya badannya diri zidan duduk di rumah sanang-sanang yola apa dari Reno Tu bilang badannya Pak Upi Reni anaknya dari badannya Upi iya Iyo anak dari si Zidan sedang di dalam berkuliah masuk kaper kota Padang nyo ambil akademinya perawatan kini sedang dalam pendidikan kok tiba di waktu libur lainnya balik ke Painan lain pulang ke Tampek mangande Malainyo pulangnya ke Tampek mande di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lama bana anak sedang dalam kuliah sedang dia per kota Padang tinggal badan diri Reni to japui mande badaninyo nambah namo si Upi iya duo jo badai apa tirima Maduo jo badai nyo apa tirinyo jadi bakato lah badai kebake iya onde dek kandung iya di abang kok sempet dewasa besok badannya tumayo Upi Reni kok ado diterima dia orang seorang kok dapet suami badannya siap besok nak menikahnya tu dia kamawalinya awak cari Mandanga kato bantu itu Mangalu itu bang nana bang pikirkan Ma bang apa ma bang ayah bang ketukang nikah ninyo ndak kerinan lain ndak katantu lo dan lain ndak kajale lodo itu sangkutannya kaninyo abang ayah badan Reni Mangalu walinya bapikirkan bang Jan walinya lo bang nang kabang etong bodoh bana bang sebagai manusia ba itu sekali katoinyo lain dak baat tu dia bantu itu lain dak salah tu awak di agama cu itu sekali katoinyo leisa tu dia ambo menikahkan ba itu kato badaninyo
Mandanga katonyo rupo itu ndeko itu lo banang kabang sabui ko itu lo nang kabang tanyo sandak sanyo ndak keputusan awak itu dan satu punya kuasa tu maba itu sekali katoenyo nan tugas badan kita sebagai bapak kok dapet jodoh besok badare ni abang walinyo manikan bang Abang walinyo manikan jangan disabui-sabui lo namo Zidan jangan dietong-etong lo namo bapaknya ambo ndak nio Zidan lain nak matilah Zidan anak cilako tu sarato joinyo badan anaknya nantu nambah namo si buyong reno ambo ndak ado anak lain luaknya padore niso orang mae Indak to bilang no bilang lamo nak guno to etong lamo bana disiko kalau kok dipandang agak sajolah di badan inyo abi hari sari itu abi hari baganti pakan sepakan jodoh pakan abi pakan baganti bulan pendidikan bertambah lanjut tuane oh indak to bilang lamo bana nak guna to bilang lamo agak saja di badan inyo tadi inyo sadang bersanang-sanang nan inyo badannya buyongnya Zidan ndak ada tekanan lain di sia malahan matinya sumpah malahan mati nyonya sumpahan mak itu kalau kok dipandang tak guna dietong lama tak perlu to bilang-bilang lama bana yo kalau di badan dirinya oh disiko kalau kok dipandang agak saja di badan ninyo oh maalun ninyo tu tadi tinggal ninyo di sinan to japik Zidan yo anaknya ma dijapui lah Zidan nyo ajo anaknya naninyo badan Zidan nyo lapak ke anggota manggalis sate nyo tambah garobo 6 lai malah 7 garobo sate nyo lagi anggota jalan sorang-sorang batu lo anggota jalan ba itu Zidan bau sao ma Maba itu Zidan bau sao mencalik juo badan anak nambah namo si buyong Reno manggeliang Reno memandangi onde apa kok dipandang dak namo sanang badan liau lah cuy kopi tinanado pangana nak bau sao juo Mbak itu de inyo sakutiko ado harinya sakutiko bakato badan diri apanya onde nak kanduang nak Zidan nae
Danga di zidan nana apa de apa nyona kok dili dangakan kato nak badan apa kabake badan diri buyung de apa bertambah lanjut bertambah nak gaek badan apa de piti lai ado tersimpan apa namu umroh di tahun kini na apa namu umroh mana di tahun kini namu menjajak nak tanah suci ba itu kato badan inyo mandanga kato apanyo jawaban badan anak iyo lah buyung reno tadi onde apa sayang yo reno kau ingin menjajak tanah suci terima kasih pa banyak-banyak iyo cuy itu kok nyoda ape pai oi ojo itu ndak kok kadape di sinan kalau dipandang indah to etong lamo-lamo abi hari baganti hari tiba di bulan barisuknya barang ke badan diri dan barang ke zidan sekutiko umroh lah badan dirinya wakatunya ala sampai pai lainnya barang ke pai umroh lah badan diri dan pai umroh lah badan diri zidan di sinan kalau dipandang de inyo lah barang ke umroh anak lah tinggalnya di rumah anak kuliah bantu itu di siko kalau dipandang sedang di tanah suci juo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan sepakan jodoh pakan anggaran dake kasabulan balik lainnya dari umroh Tuhan pulang lainnya dari umroh dek laba balik dari umroh di sinan kalau dipandangi ndak para luto etong lamo bana ndak dietong do lamo balik umroh ala badoa dibaca doa sakutiko doa selamatkan namonyo ndak disiko topalamu selesai doa babaco nambahnya babalik pulang tinggal lazi dan josirengeno Tuhan tinggal lazi dan josireno di sinan kalau kita lihat dek lah tinggal zidan joreno tinggal lainnya nambah duo bakato reno kapanyo onde apa dengan bana ndak lamo ambo kakatamat lah katamat kuliah ambo yopa cuman menunggu di Madinah cuman menunggu di Matampe itu kato badan zimireno Tuhan
Oba itu katanya oba dareno ndak guna to etong lamo ndak perlu to bilang lamo bana hoti bawa katu yo jangkonyo tamat anaknya oba kuliah tamat dari Unan kota Padang menunggunya dinasnya sajo Deklah tamatnya dari Unan kota Padang sudah badaninya menunggu saja di Madinah. Di sinan kalau kok dipandang abi hari baganti hari abi hari baganti pakan sepakan yo duo pakan abi pakan baganti bulan. Yo sabulan yo 2 bulan keluar dalam surat kabar mansonyo badan diri reno dinas di rumah sakit Ujati kota Padang di sinan dinas. Oh badan ini apa Oh di sinan dinas badaninyo di rumah sakit Jati kota Padang ndak guna to etong lamo bana de inyo ala dinas di sinan tinggalan badan diri reno to japui pak badannya adik nambah namo si upiare nambah namo si upireni ndak to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana oh tumpak di badan reni tadi lah tamat lo dari apir kota Padang menunggu saja di Madinah menunggu di Manyotu oh gas pak Oh menunggunya adimanyo tugas di sinan kalau dipandang sebulan yo 2 bulan menunggu di tugasnya di sinan kalau dilihat lah keluar lo di surat kabar mansonyo badan upireni dinas di rumah sakit Jati kota Padang Tuan. Oh dinas di rumah sakit Jati kota Padang samo satampe jo sireno ba itu kalau dipandang oh cie doktor cie perawat tapi kau orang indak tahu manso adiknya nambah namoreni manso kakaknya nambah namoreno Tuan. Oh indak to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana doarinya sekutiko bakato badan diri reno yo lah kebake perawat banyak mah di kalian perawat banyak panggil namo perawat reni suruh menghadap dake ambo Mbak itu bana keto doktor mandanga doktor nama imbau di sinan kalau kau dipandang doktor bana nang kama manggil datanglah badan diri reni seto datang si reni tadi aka bapak keto reni aku ambo perlu kerajuan nan lain nala keluar duduk lah reni dako reno tasiro darah dado reno Tuan. Oh sekali memandang sekali batamu darah dado letas sirok-sirok perasaan dak lama lai ba itu reno sekutiko nareni laco itu juo lasamo tasirok darah dado hendak na lama perasaan di sinan kalau kok dipandang bakato badan diri reno sarato kabake reni
Onde dia kandung reni dia kok buli ambo batanyo di makok kampung jo halaman Tuhan. Oh di makok kampung dia jo halaman keto sampai sebantu itu. Onde abang dengan bana kok kampung bang jo halaman. Ambo aslinya orang Painan Masalido kampung keteknya lai di tapi jalan lintas ba itu kato badaninyo. O mandanga kato cuy itu kalau yo lai dia di Salido dake bana dari Padang lai bulia bang jalan-jalan dia. Lai boleh abang dia jalan-jalan mandanga kato rupo itu jawapan dari Reni ndak boleh baalo bang kato abang boleh jonye kato badaninyo ndak paralu dia tong lamo panek mau takam mau tari batambah tinggi ju bakato badan sirenon dereni di abang. Habang doktor adik parawat nak kita ko hari alat tibo wakatu makan siang awak badu die. Oh makan siang dia awak badu mandanga kato rupo itu menjauh badan diri Reni jadi bang kato badan Reni. Hondak guno to etong lamo. Olah makan siang masuk lapau satu latibo dalam lapau nyo minta nasi. Oh karang kadai pa nyo minta nasi karang kadai dek nasi ala nyo minta lata-lata nasi jo samba mulailah makan nyo badu na Memulailah makan nyoba duo di sinan kalau kok dipandang. Deklah selesai makan nyo minum. Sudah makan tangan nyo basuh lah kamu lainnya keluar. Sako keluar dari lapau. Menuju rumah sakit jati dipandangi. Jalan badu badaninyo Tuhan Bakato badan diri renon dereni ya di abang. Abang batanyo bake Reni. Kini ko hari di hari Jumat barisu hari malam minggu. Lai kamar Reni pai malam minggu rencana acara dia pai kamar. Mandanga katoco itu alunado do bang rencana jalan. Baru bakato badareno ko alun rencana jalan badu badana.